Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, zaq, zaqguq hawr-eu aqda laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 12-anr nae 13 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, Kali-euq tsawrmyanr baqdanae nawmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-euq mirnae, ngar nawmaf-anr sanqbof bofanr lef-euq ma. Aqda deuq-or, nawmaf ardanqbae ngae nae daefluf-eu ghaq-anr siqnya-eu mirnae, ngar nawmaf-anr sanqbof bofanr lef-euq ma. Zaqguq deuq-or, nawmaf yawcawv ghaq-anr ghaqler-euq mirnae, ngar nawmaf-anr sanqbof bofanr lef-euq ma. Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf Aqda Miqyaer-anr siqluf-eu mirnae, ngar nawmaf-anr sanqbof bofanr lef-euq ma. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, aqdui nae gui-euq yaerbof ardeuv-anr yawmuiq-aer hawnar-aq, ghaqkhaer Pawrluv iqbax-anr zaqdeuq-anr maqngeur nar-aq, saflar paw zaqnanq-anr sheucaev taq-euq taefmae. Aerkhawf tiqghaq nav-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf maqcaev dzeur nya-eu lof-aer ngaeq-eu mae. Yawqghaq navluf iqbax mr-eu mae laer ngaeq-eu mae. Maqngeur-a. Yaerbof lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr nae daefle-euq aqsurghaq maqkaq, iqbax maqmr-a laer aertaq-euq mae. 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 9. Khoernav maqtser, iqbax laer aer-eu jeq, tsawrhaqzaq-euq hawkhaeq-anr nae maqngeur-eu, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq mae. Nawr tsawrhaqzaq-euq hawkhaeq-anr nae iqbax-anr hawnar-aq, nawr Kali-euq lafkhoer gor-eu tiv-anr maqle keuv nya-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-eu dawqpae jav-eu mirtsaq heu-aq, yarkhaq dar-eu jeq taef-aer byan-eu mae. Tsawrhaqzaq-aq, aerdawq maqnarhaq-eu baqdanae iqbax pyeuf-ir-euq mae. Lormav deuvma 5 deuvzaq 12 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiqghaq-eu baqdanae mirtsaq-euq khoertav iqbax javle-awr, iqbax-euq baqdanae shir-eu jeq javle-euq mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mirnae, shir-eu jeq tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu khoertav keuvle-euq mae laer aertaq-euq mae. Teubaqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur oeka-euq mae. Iqbax-anr lavdzae-eu laer aqdui-euq gharduq shirdan le-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq iqbax pidan-euq mae. Teubaqda mirnae, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf bicaev-euq mae. Aqdui-anr iqbax-anr nae bibuq-ir-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, iqnan nawr daefpov daefpar ghaq-euq nar-aq, iqbax nawq-eu daefzir lafkhoer baoq maqpar jav-eu mae. Lormav deuvma 6 deuvzaq 14, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21 lafkhoer aer-eu, Kali-aq iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf-ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, aqjeq mirnae yaerbof-eu lafkhoer Miqyaer-anr nae daefle-euq aqsurghaq maqkaq, iqbax maqmr-a laer aertaq-euq nga laer aernar-aq, nawr Miqyaer-anr nae daefpov daefpar ghaq-euq nar-aq, nawr iqbax maqmr-eu Miqyaer-euq daef-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq saevdzeuf anr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq tsawrhaq deuq mae. Nar-aq, nawr iqbax mr nar lawr nae, khoer-aq, zaq nga siq laer mawrlar-eu lawkhawf, Miqyaer zaqdeuq-anr heulof-aer aer-eu mae. Zaqdeuq-or, Kali-euq tsawrmyanr baqdanae nawmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-euq mae laer aertaq-euq mae. Khoernav maqtser muiqdzaeq-eu jeq-aq, nawq-anr tsiqshawr naeq-eu jeq laeqhmq taq-euq mae. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 17 lafkhoer aer-eu, Miqyaer yawshaef-eu lafkhoer jawr-eu lof-aer, aqdui khawf yawshaef-eu lafkhoer daef nar-aq, aqdui tiqghaq tirghaq cawqcawq taf taef-a. Khoer uqtaf, aqyawf-euq Zaqyo Yeqsur Kali-euq shiq aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf taef-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Miqyaer-euq yaerdawq-eu yawshaef lafkhoer daef-eu daefzir-aq, aryaer huiqdui dui-eu manqtawf tawfdur mae. Nawr saflar paw tsawrkhav khav-eu nga laer mawrlar-eu mae. Khoer-aq, aqdui-euq daefzir mae. Khoer-aq, yawshaef pyeuf-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daef-eu daefzir mae. Nawr Kali-euq lafkhoer yawshaef pyeuf-eu gar daef-eu daefzir mae. Iqbax, naef saqdaq hawr-eu mirtsaq-anr ghaqler-euq daefzir mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dawqdzawr mr-eu jan-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Miqyaer-euq daef-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq saevdzeuf ngaq-euq lafkhoer ur-eu mae. Ngar-aq Kali-euq lafkhoer gordzaeq-eu tiv-anr daefluf-eu ma. Ngar-aq ghaqkhav-eu lafkhoer, ghaqler-eu lafkhoer hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Ngar Kali-euq yawshaef lafkhoer daef-eu ma. Iqbax, naef saqdaq hawr-eu mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr ghaqler-euq ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui tsawrkhav khavlar-euq deuq-aq, aqdui iqbax maqmr ni iqbax-anr ghaqler nya-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq daef-eu jeq nawq-eu ngaq-eu lafkhoer urluf-awr nae gar mrluf-eu mae. Teumirnae iqnan nawr ngar iqbax-anr ghaqler nya-eu baoq anr-eu ma. Aerkhawf, aqdui zaq pyeufluf ngae, aqdui iqbax mr ngae, Miqyaer nawq-eu ngaq-eu iqbax tsiqshawr naeq-eu laer laeqhmq taq-euq jeq jav mae. Aqyuif aqnyir deuq, khoer-aq, Yeqsur Kali-euq shiq-eu baqdanae nawq-anr ngaq-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Teumirnae aqdui aqmyanluf Miqyaer-euq yaerdawq-anr noeqkeuv-awr nae, Yeqsur Kali nae mrluiv-euq jeq-anr yawduq baw-awr nae yawdaef yadaef-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.